Ja ma siis alustan niimoodi üllatusliku esimese esinejana ja räägin teile täna terminiallikatest ja suhtlusest ekspertidega. Et minu ettekanne ka on selline rohkem praktilise poole pealt, et Marta ettekanne oleks siis katnud ära selle Euroopa Liidu terminoloogia teooria osa väga hästi. Aga kõigepealt enne, kui me räägime terminiallikatest, tuleb rääkida üldse sellest, et kuidas terminit märgata tekstides. Selleks tuleks enne tõlkima asumist alati tekstiga eelnevalt tutvuda. See läbi lugeda, mitte nüüd ilmtingimata väga põhjalikult, sellepärast et tihtipeale on tõlketähtajad lühikesed, selleks aega ei ole, aga kogemusega tuleb juba see tunnetus, et mis võiks olla termin. Et igasugused mõistete artiklis esinevad defineeritud sõnad ja väljendid on kindlasti terminid, siis nimed, näiteks algatuste nimed, kõik muud sellised asjad, asutuste nimed, institutsioonide nimed, et kõik need on tegelikult terminid ja neid siis tuleb järgi kontrollida tõlkima asudes, et kuidas, milline on need ametlik termini vaste. Ja kui te olete harjunud tõlkima niimoodi, et te kasutate terminibaase, siis võib teha terminikorje vastava tarkvaraga. Näiteks sünkloterm on väga hea, võib kasutada multiterm extracti, võib kasutada sketch engine'i terminikorjet ja siis te saate need kõik juba sellises formaadis kätte, et te saate ingliskeelsetele terminitele lisada tõlkimise käigus eestikeelsed vasted, et selline tõlkimise käigus loodav terminibaas ei pea sugugi tingimata olema klassikaline, seal ei pea olema definitsiooni konteksti, et see oleks lihtsalt miski, mis aitab teil tõlkimise käigus järjepidevust hoida. Ja näiteks siis, see on siis näide mõistete artiklist. Siin on väga kitsad legaaldefinitsioonid, need on jälle sellised asjad, mis terminoloogi seisukohast terminibaasi panemiseks enamasti ei kõlba. Küll aga aitavad nad kogu selles Euroopa Liidu õiguse rägastikus mõisteid väga täpselt ja kitsalt ühesena hoida. Ja siis sellised terminid tõlkijad, ka algajad tõlkijad tunnevad ilusti ära alati ja otsivad, et mis on nende vaste, kuidas neid on varem tõlgitud, kuidas on varasemas õiguses neid tõlgitud või kui vasteid ei ole, siis teavad, et nendega on vaja tegeleda. Ja siin on näide pressiteatest, mis tingimata ei ole nii üheselt mõistetav, mis võiks olla termin. Siis näiteks, kui tõlkija ei ole kursis Euroopa Liidu tekstidega, siis näiteks energy intensive industries ja breakthrough technologies ei pruugi üldse tunduda sellise mõistena või sellise terminina, et mis vajaks kontrollimist või mida võiks arvata, et on varem juba tõlgitud ja millel on järjepidevalt vaja kasutada ühte ja sama vastet. Et selliseid asju tuleb ette ka meil majas sees, et vahetevahel ei panda selliseid termineid tähele, sest neid ei ole nii kerge märgata. Ja siis liigume edasi terminiallikate juurde, et Euroopa Liidu tekstide puhul muidugi jälle oma mätta otsast vaadates, meie jaoks kõige olulisemad terminiallikad on Equivalence ja on IATE. Ja Equivalencei puhul on termineid otsida pisut keerukam, ma seda ka kohe näitan. Samas on Equivalence tohutu andmebaas ja seal on kõik avaldatud õigusaktid, on nende ettepanekud, on välislepingud, on aluslepingud. Lisaks õigusaktidele on seal igasugused soovitused, kommentaarid, töödokumendid ja kõigis neis leidub termineid ja neid tuleks tegelikult järgida. Ja IATE, sellest ma räägin pisut hiljem, on kõikide institutsioonide ühine terminibaas
ja see on tõesti esmane terminiallikas Euroopa Liidu tekstide tõlkimisel. Aga siis kõigepealt Eurolexi juurde. Eurolexis on põhimõtteliselt 2 moodust, kuidas tõlkija saab termineid otsida. Võib teha vaba teksti otsingu seal kiirotsingu all. Kui te otsite fraasi, tuleb alati kasutada jutumärke. Ja kui te otsite ingliskeelset terminit, siis tuleb alati olla kindel selles, et teie kasutajaliides on pandud inglise keele peale. Sest muidu ta võib küll leida teil ingliskeelseid termineid, aga sellised näiteks pealkirjadest, mis eestikeelses dokumendis on tõlkimata, häid ja õigeid vastajaid sealt sellisel juhul ei leia. Võib kasutada ka täppisotsingut, toimib samamoodi nagu kõik muud täppisotsingud, seal ei ole midagi keerulist. Ja teine võimalus otsida Eurolexis termineid on see, kui teil on juba eelnevalt teada, millisele dokumendile on teie tõlgitavas dokumendis viidatud. Et siis on hea tava see dokument Eurolexis üles otsida, vaadata, kuidas on varem termineid selles eelnevas õigusaktis tõlgitud. Eriti on see oluline siis, kui te tõlgite näiteks õigusakti muutmise ettepanekut, siis tuleb ilmtingimata kasutada täpselt sama terminoloogiat, mida on kasutatud siis selles aktis, mida muudetakse. Ja kui te olete, siin ma olen teinud otsingu näiteks carbon storage, seal üleval kiirotsingu all, ja kohe näete, et seal on vastet, siis see keeleloetelu annab teile juba märku sellest, et tekst on eesti keeles olemas. Kui selles keeleloetelus seda eesti keelt ei leidu, siis võite rahulikult selle otsingu tulemuse pealt edasi liikuda, sellepärast et sealt seda eestikeelset terminit ei leia. Kui te näete, et on eesti keel olemas, siis edasi lihtsalt võtate kakskeelse kuva ja otsite selle termini sealt üles, näiteks niimoodi. Miks on seda on tülikas kasutada, teisalt on see väga kasulik, sest te saate väga palju konteksti, te saate ka arvu, millest on jutt. Kui te otsite terminibaasist, siis kontekst ja arusaamise võimalus on hulga väiksem, eriti väga tehniliste terminite puhul. Et seal on küll definitsioon, aga see, kuidas teda on kasutatud, millises tekstis teda võidakse kasutada, et see jääb nagu palju napimaks. Ja mis on äärmiselt oluline, alati tuleb terminid, kui te leiate need Eurolexist, võtta viimasest konsolideeritud versioonist. Et see on väga-väga oluline, sest muudetakse õigusakte ja samamoodi õigusaktidest siis võidakse muuta ka termineid. Isegi selles osas, mida ei muudeta siis vastavas keeles. Nii. Ja jaate. Jaate on Euroopa interaktiivne terminibaas, siis lühend siis Interactive Terminology for Europe. See on meie au ja uhkus, kus on ligi 8 miljonit terminit kõigis keeltes kokku. On kõik Euroopa Liidu ametlikud keeled ja lisaks on siis ka ladina keel, on ka näiteks hiinakeelseid termineid, on igasuguseid muid eksootilisi keeli seal, neid on muidugi vähe. Eesti keeles on jaates ligi 54 000 kirjet ja 71 000 terminit. Et kui keegi on varem vaadanud, et oli termineid ja kirjeid rohkem, siis neid on vähem praegu seetõttu, et me puhastasime jaatet eesti keeles ja kustutasime sealt ligi 5000 terminit, mis oli tulnud kunagi siis, kui Eesti ühines Euroopa Liiduga ja mis olid siis automaatse termini hõivega jaatesse pandud. Ja sellepärast on nüüd ka eestikeelsete kirjete lisaväärtus kõvasti tõusnud. Ligi 73% eestikeelsetest kirjetest on lisaväärtusega. Neil on siis definitsioon ja või kontekst või märkus. Et kogu see lisainfo aitab tõlkijal
andmebaasi palju paremini kasutada, termineid paremini kasutada. IATE on kõigile kättesaadav ja näiteks väga hästi toimib ka nutiseadmetes. Endal on mul ka korduvalt olnud vaja kasutada kiiresti nutiseadmes, väga ilusti on optimeeritud. Uus kasutajaliides erinevalt vanast IATE kasutajaliidesest näeb ka teil samasugune välja nagu meil sisekasutuses, et seal ei ole erinevusi. Ja mida tuleb IATE puhul tähele panna, ma nüüd väga täpselt ei hakka mingeid otsinguid näitama, sest tegelikult ma arvan, et te kõik olete seda kasutanud ja see toimib samamoodi nagu muud terminibaasid. Tuleb valida keeled ja ma soovitan alati valida sihtkeeleks peale, ütleme, et te otsite inglisekeelset terminit, valida ka inglise keele. Sellepärast isegi kui te eesti keeles seda terminit ei leia, siis kui ta on inglise keeles olemas, te saate aru, mis terminiga on tegu, mis valdkonnas ta on, millest käib juttu. Kindlasti te oskate kõik palju muid keeli, ta võib olla muudes keeltes, see annab teile mõtte, kuidas see termin võiks eesti keeles kõlada. Saate vaadata allikaviiteid inglise keele puhul, võib juhtuda, et terminit lihtsalt ei ole veel IATEs, samas kui on viidatud Eurolexile, te saate selle termini Eurolexist eesti keeles kätte, kui ta on tõlgitud. Ja IATE puhul on väga hea ka see, et sealt saab terminibaase, termineid alla laadida. Ma ei tea, kui paljud teist seda kasutavad, aga ma väga soovitaksin seda võimalust. Et on selline IATE juba avalehelt on selline link download IATE ja sealt saab võtta erinevaid terminibaase. IATE on allalaetav TBX formaadis, mis on siis term-based exchange. Kui teil on vastavad tarkvarad, te saate seda konverteerida, üldiselt ta peaks töötama kõikides tõlkeprogrammides siiski. Ja IATE allalaadamiseks on teile vajalik teha EU login kasutajakonto. Et see ei ole üldse väga keeruline ja aeganõutav. Kui see on olemas, siis te saate kasutada seda. Ja allalaadimisel te saate kasutada erinevaid filtreerimiskriteeriume. On keelekood, valdkond, terminitüüp, hinnang, usaldusväärsus. Ütleme näiteks, teil on vaja keskkonnaalaseid termineid, tõlgite inglise keelest, valite keelekoodid ENET, siis valdkonnaks keskkond, terminitüübiks siis termin ja lühendid on ka äärmiselt olulised. Siis hinnanguks näiteks, et kitsendada kogu seda valikut, kuigi eesti keeles see tingimata ei pruugi olla selline hallatamatult suur, võtate ainult eelisterminid, sest synonüüme võib IATEs esineda päris palju. Ja siis usaldusväärsuse 3 ja 4. Enamik IATEs olevaid eestikeelseid termineid on usaldusväärsusega 3. 4 kasutame üldiselt vähe, nii et 3-4 võiks optimaalse hulga termineid ära katta. Ja kui olete alla laadinud, siis lihtsalt lisate selle terminibaasi oma tõlkeprogrammi ja saate terminid otse kätte tõlkides. Nii, ja siis nüüd Euroopa Liidu allikatest pisut kaugemale liikudes on eesti keeles kättesaadav suur hulk väga häid koondallikaid. Näiteks sõnaveeb, mis nüüd kogu aeg täieneb, uueneb, on väga hea vahend otsida ka termineid, sellepärast et sõnaveebis te saate kätte ka terminikomisjonide koostatud terminibaasid. Et need on läbi sõnaveebi kõik kättesaadavad, seal on ka märge juures, et kust need terminid tulevad, kas nad on siis mõnest üldkeele kogust või nad on terminibaasist või nad on hoopis beebitekstidest. Et need märked on olemas ja vastavalt sellele te siis saate ka otsustada. Üldiselt kõige usaldusväärsemad loomulikult on siis terminikomisjonide loodud terminid, ka igasugused
EGI-allikad, mis tahes EGI-allikad on äärmiselt usaldusväärsed. Beebitekstid on oluliselt vähem usaldusväärsed. Ja EGI keelekogude alt, kui te teete otsingut sõnaveebis, siis seal on siiski veel piiratud hulk termineid. Et seal edasi te saate ka liikuda, et vaata teisi allikaid ja siis te jõuate EGI keelekogude juurde, kus on siis ka võimalik teha metaotsingut erinevatest sõnastikest, ka siis, mis mulle väga meeldib, seal on eesti keele seletav sõnaraamat, mida läbi sõnaveebi minu meelest kas üldse või kuigi hästi ei saa kätte. Siis on seal keelekogude alt te leiate ka näiteks kohanimede andmebaasi. Kohanimede andmebaas, kui te näiteks tõlgite kaitstud geograafilisi tähiseid. Seal on väga pikad seletused erinevate riikide kaupa, erinevate maakondade kaupa. Need kohanimed on enamasti kohanimede andmebaasis olemas. Et ka sellised allikad saate EGI keelekogudelt kätte. Ja siis kui sõnaveebis on ligi 100 oskussõnastikku, siis S-term, mis siis kunagi peaks kõik kolima sõnaveebi ja olema sealtkaudu kättesaadav, seal on eelkõige just ja ainult oskussõnad, et siiski soovitan S-termi endiselt kasutada. Kui tundub midagi kahtlast seal, siis vaadake, seal on alati näha, millal on terminid muudetud. Et kui teda on väga ammu muudetud, siis tõesti võibki olla kahtlusi. S-termi puhul saate vaadata alati terminiallikat ja siis sealt edasi minna seda terminit uurima. Et kui ei ole just ainult eksperdi viide, siis kõik need terminiallikad on ka kättesaadavad kas siis veebis või raamatu kujul. Et kui teil on ühe valdkonna termineid palju, siis te saate sealt allikast nad eeldatavasti ka ülejäänud terminid kätte. Eesti terminitöö leht on selline, kus on esitatud loend terminikomisjonide loodud terminibaasidest. Seal on ka lingid ja siis on seal üks väga tore link Wikipedia artiklile, kus on tohutu pikk terminiallikate loend. Selle lingi peal asub terminiallikate loend on võrdlemisi vana. Ma ei tea, kas seda tänapäeval keegi täiendab. Samas ma nüüd ise siis nüüd selleks ettekandeks valmistudes vaatasin need osa vähemalt neist allikatest üle, osa neist endiselt toimib. Sealt leiab väga kasulikke allikaid, näiteks puidutöötlemise kohta, seal on trükitehnoloogia kohta allikaid, kõik täiesti seinast seina, ka paberallikad on seal, paberkandjalallikad on seal loetletud. Te peate lihtsalt kontrollima, et kas link töötab, ei tööta, kui töötab, siis sellisel juhul tuleb ka vaadata, et kas see allikas on ajakohane. Aga sealt materjali leiab. Ja need on siis koondallikad. Koondallikate juurest siis liigume edasi paberkandjal terminiallikate juurde. Õnneks paberkandjal allikate puhul teil ei ole vaja luua endale nende allikate loendid. Selleks on olemas raamatukogude ühiskataloog Ester. Seal on absoluutselt kõik paberkandjal allikad loetletud. Ja kui sõnaraamatute puhul ei teki alati kahtlust, et kas see ikka on nii ajakohane, et isegi kui üldkeeles ei ole probleemi, siis terminite puhul aeg-ajalt võib olla. Teatmeteoste puhul ma olen vaadanud, et inimesed kipuvad mitte väga usaldama vanu teatmeteoseid, nagu on Loomade elu, nagu on Eesti Nõukogude entsüklopeedia. Tegelikult on päris palju termineid, mis ei muutu niivõrd kiiresti ajas. Näiteks Eesti Nõukogude entsüklopeedias, kui te vaatate mulla happesust, te saate tohutult hea artikli selle kohta, mis see on.
ja mõistate, mis on seotud terminid. Ja samamoodi näiteks imetajanimede andmebaasis ei ole alati olnud kõiki loomanimesid, mida ma olen oma töös vajanud. Siis ma olen kätte võtnud loomade elu, seal on taga ladinakeelsete loomanimede loend ja olen leidnud eestikeelsed vasted loomade elust ainult paberkandjal. Ei elurikkusest, ei kuskilt mujalt ei ole ma neid leidnud. Et tuleb suhtuda kriitiliselt, aga mitte nüüd täiesti kõrvale heita kõiki vanu terminiallikaid. Et soovitan, loomade elu soovitan väga kasutada. Ja siis elektroonilised terminiallikad, loomulikult kõik sõnastikud. Et eesti keeles siis saab need tõesti kätte läbi EKI erinevate kanalite. On ka tasuline keeleveeb olemas, et seal on mõned sõnastikud, mida mujalt ei saa, mitte eriti palju. Siis igasugused leksikonid, näiteks, mis on ka paberkandjal olemas, Merekeele nõukoja koostatud, Merekeele nõukoja ja Veeteede Ameti koostatud mereleksikon on wikina olemas, on mereviki. Ja selle eelis on see, et see täieneb kogu aeg ikkagi. Et paberkandja puhul, jah, on raskem neid muudatusi teha ja ega see tänapäeval ei ole ka enam väga optimaalne. Siis terminibaasid erinevad, nagu ma juba rääkisin, IATest, siis S-term, terminikomisjonide terminibaasid. Tõlkijate seisukohast väga soovitaksin teha omale Equivalencei kasutajakonto. Seal te näete ka selliseid termineid ja terminibaase, mis ei ole veel avalikuks tehtud. Te võite ka oma enda terminibaase koostada Equivalenceis, et see ei ole üldse keelatud. Te lihtsalt ei pea neid tingimata kuskil avalikuks muutma, kui te arvate, et see terminibaas ei ole selleks küps, aga koostada te võite ometi. Siis õppematerjalid on väga kasulikud terminiallikad. Kui te vaatate ülikoolide kodulehti, siis väga palju õppematerjale on täiesti väliskasutajale kättesaadavad. Eriti hea on, kui te olete mõnes ülikoolis hingekirjas, siis te saate ligi enamatele terminiallikatele. Ja kindlasti tasub vaadata ka kutseõppeasutuste materjale, näiteks paberi omaduste kohta ma leidsin väga häid terminiallikaid, mul oli vaja väga spetsiifilisi paberitehnoloogia-alaseid termineid ja need ei olnud üldse ülikoolidele mõeldud materjalid. Ja seal oli väga ilusti ka ingliskeelsed. Uute õppematerjalide puhul on eelis see, et nad panevad ka ingliskeelsed vasted tihtipeale oma materjali sisse. Siis igasugused ettevõtete ja asutuste veebisaidid. Kui nad on riigiasutused, kui nad on ülikoolid, siis see terminoloogia, mida nad kasutavad, on tõesti see terminoloogia enamasti, mida eesti keeles kasutataksegi. Aga tuleb olla äärmiselt ettevaatlik igasuguste eraettevõtetega, sellepärast, et nende veebisaidid tihtipeale tulevad masintõlkest. Ja ma olen vaadanud, et täiesti epideemiliselt on hakanud levima termineid, mis on masintõlgitud ja need ma olen kohanud ka meie tõlgetes. Kui te vaatate peale veebisaidile ja tekib väiksemgi kahtlus, et see on masintõlgitud, neid termineid palun ärge usaldage ja ärge kasutage ilma kontrollimata. Sealt saab väga häid ideid, kuidas neid termineid võiks eesti keelde tõlkida, aga ilma kontrollimata ei soovita. Ja siis Patendiameti ja Standardikeskuse kodulehed on väga tänuväärne terminiallikas. Patendiameti tõlked, sealt leiab tehnilisi termineid ja loomulikult standarditest leiab väga palju termineid. Standardid on tasulised kahjuks. Samas, kui te ühte valdkonda pidevalt tõlgite, soovitan pigem see tõlgitud standard, kui see on olemas, ära osta, sest see tasub ennast ära. Ja Wikipedia puhul lihtsalt tuleb tähele panna
Millele on viidatud Wikipedia artiklis? Kas on viidatud ingliskeelsetele allikatele ainult või on viidatud ka eestikeelsetele allikatele? Et kui on viidatud ainult ingliskeelsetele allikatele, siis võib eeldada, et see artikkel on tõlgitud. Tihtipeale on ka Wikipedias juba masintõlget, nii et tuleb suhtuda kriitiliselt, aga Wikipedia siiski on äärmiselt hea terminiallikas, eriti kui terminoloogi seisukohalt seal leiab definitsioone. Ja definitsioonide puhul ei ole ka väga oluline, et nad oleksid siis originaalis eesti keeles, võib kasutada ingliskeelset definitsiooni ja seda tõlkida või koostada selle põhjal eestikeelse. Veel elektroonilisi allikaid on riigiteataja. Riigiteatajast te näete ka, mis on, kui te otsite, et mis on inglise keeles, see õigusakt ja kõike muud, siis erinevad meediatekstid, meediatekstide puhul taas suhtuge kriitiliselt. Kõik erinevad portaalid, näiteks kliinik.ee, sealt leiab meditsiinitermineid. Loomulikult tuleb need üle kontrollida, aga teil on palju lihtsam termineid kontrollida, kui te olete juba leidnud vaste või ühe vaste või mitu vastet, et see aitab teid edasi. Kõik üliõpilaste erinevad lõputööd, loomulikult usaldusväärsemad on magistri- ja doktoritööd, aga ka lõputöödest leiab termineid. Teadusajakirjad ja siis lõpuks erinevad tekstikorpused. Selleks, et tekstikorpustest termineid saada, on vaja tarkvara. Näiteks on olemas selline tarkvara nagu Sketch Engine ja te saate otsida termineid tekstikorpustest, seal on väga palju erinevaid mooduseid, te võite leida ka tõlkevastajaid lihtsalt, võite otsida terminid ja mis on selle eelis, on see, et te näete ka termini ümbrust. Et ma olen siin võtnud Eesti üldkeelekorpuse 2021 ja siis oli küsimus, kas on suurtiiter või kõrgtiiter, siis bioloogia valdkonnas ja antikehade tiitrist on juttu. Et alati ei olegi ainult küsimus terminis, selle võib vaste olla, aga mis on selle ümbruses, et kuidas seda keeles kasutada, et see võib ka tõlkijale probleeme valmistada. Ja siit, kuna on näha, et need on tegelikult veebi tulemused, siis see ei ole väga usaldusväärne ja sellisel puhul tulekski minna ja küsida asjad üle ekspertide käest. Ja ekspertidega suhtlemine on oluline alati siis, kui tõlketellimusega on kaasa antud ekspertide nimed, see puudutab siis Euroopa Liidu tõlkeid enamasti või ka kui te teete tarbeteksti ja teile antakse lihtsalt eksperti nimi kaasa, kindlasti tuleb suhelda ekspertiga. Kui on keerulisi erialatermineid ja kui on uusi erialatermineid. Ja eksperdid te leiate eelkõige ülikoolidest ja ministeeriumidest, kõik oleneb tekstist, mida te tõlgite. Kui te tõlgite õigusteksti, siis tingimata tuleb suhelda ka ministeeriumiga. Sellepärast, et nemad on need, kes seda rakendama hakkavad ja neil on oma kindlaks kujunenud keelekasutus juba. Tuleb üle küsida, et isegi kui see ei ole kuskil kirjalikest allikatest teile veebist kätte saadav, tuleb üle küsida, mida nad terminina kasutavad. Ja kuidas ekspertidega suhelda? Alati tuleb kirjutada lühidalt ja konkreetselt ja alati pakkuge ise oma termini variant välja. Isegi kui see ei tundu kõige parem, on esiteks eksperdil lihtsam. Kui teil on tegu uue terminiga, siis teie ise olete keeleeksperdid. Ekspert, kelle poole te pöördute, võib teile pakkuda sisuliselt õige termini, aga kui te teda keeleliselt juba suunate, siis kokku tuleb sellest üks väga hea termin, mis on keeleliselt kena ja sisuliselt õige. Eksperti tuleb teavitada oma töö tähtajast. See on oluline nii eksperdi kui teie enda jaoks. Et ekspert siis teab, et kui ta saadab teile termini hiljem, siis teil ei ole tingimata enam sellest nii palju kasu. Ja ärge saatke kunagi liigset lisamaterjali, te ise peaksite terminitega eelnevalt tööd tegema, kõik materjalid läbi töötama ja siis kogu selle läbitöötatud materjali põhjal sellise hästi kontsentreeritud lisainfo eksperdile esitama.
sest keegi ei taha kilomeetrite kaupa materjali näha. Ja eksperdi vastused palun salvestage alati, et see on teile endale edasises töös kasulik. Terminiallikate haldamine ei ole midagi keerulist, kui siin on lihtsalt üks näide tohutu pikast terminiallikate loendist, mida ma haldan siis meie sisevikis. Valdkond on siin loodus, loomad ja geneetika lihtsalt hästi laialt, lihtsalt enda jaoks panete kirja, milline valdkond on ja kõik need terminiallikad, mida te kasutate, kopeerite ka sinna, sest niimoodi on neid hiljem palju lihtsam üles leida. Aeg-ajalt te peate kogu seda nimistut üle vaatama, kas lingid endiselt töötavad ja seal ei ole midagi keerulist, samas soovitan alati eristada õpikud ja loengumaterjalid siis muudest allikatest. See on ka üks kasulik eristus. Ja seda terminiallikate loendit, kui teil on kolleege, kes tegelevad samasuguste tõlgetega, soovitan jagada, nemad võivad jagada teiega. Ma ütlengi, et meil on institutsioonide vahel üks elektrooniliste allikate loend ja me kõik täiendame seda. Ja siis terminitest, et kuidas alati termineid, oma terminikogusid on alati kõige mõistlikum hoida temaatiliste terminibaasidena. Teie tõlketarkvara jaoks sobivas formaadis või kas või siis Exceli tabelina, Exceli failidena. On vaba para glossary converter, sellega saate väga lihtsalt konverteerida Exceli terminibaasiks ja vastupidi. Kui te näiteks ei taha töötada multitermis otse terminibaasis sinna termineid lisada, kui see tundub teile ebamugav ja te olete harjunud Exceli failiga. Ja tõlkeotstarbel kasutatav terminibaas, nagu ma juba ütlesin, võib olla lihtsalt kakskeelne sõnakogu. Ta ei pea sisaldama kõiki klassikalisele terminibaasile omaseid elemente. Et igal juhul aitab ta teie tööd kiirendada ja lihtsustada. Ja ongi kõik. Kas teil on küsimusi? Päris alguses toodi näiteid terminite seletuste kohta, need ingliskeelsed definitsioonid olid roaming terminid. Ja siis sa ütlesid, et need ei ole kõlblikud terminibaasi koostamiseks või sinna panekuks, aga miks? Definitsioonid. Jah, kas nad olid liiga pikad? Nad on, ütleme hästi lihtsustatult, see definitsioon, mitte pikkuses ei ole, see definitsioon on niivõrd palju kitsam, kui võiks olla see valdkond, mida me saame terminibaasis märkida. Seda infot võib küll ka esitada note'is, see on siis terminimärkuses, aga nad põhimõtteliselt oleks valdkond just see dokument või see dokumendi pakett, et terminibaasi seisukohas on liiga kitsas, et meil ei ole Eurovoki jaotust, et see dokument selles mõttes. Selge, aitäh. Nii, aga siis meil on siin Zoomis ka, Tiina, ära mine veel ära, küsimusi, vähemalt üks. Ja vahepeal siis üritame Marta ekraanile saada, asi on palju tootav. Ühesõnaga, aga ma küsin selle küsimuse nüüd veel ära, et julgustate teates terminibaase alla laadima. Arusaadav, sest see teeb tõlketöö tõhusamaks. Miinusena näen, et sel juhul jäävad kasutajal märkamata uuendused terminibaasis. Kuidas kommenteerite? Terminibaasi tuleb aeg-ajalt uuesti alla laadida. Ongi kõik. Et seda teeme ka meie, kui me teeme kitsa temaatilise terminibaasi, siis me laeme seda aeg-ajalt uuesti alla uuendama. See ei ole võib-olla ideaalne, aga teine võimalus on alati ka kontrollida kõik terminid üle jaatest. Teate on alati ajakohane. Nii, ja siis veel paar kommentaari. Sõnaveebi ühendsõnastiku sõnakogu põhinebki seletaval sõnaraamatul, on siin keegi vaataja kommenteerinud. Ja samuti küsitakse, milline see Wikipedia koondbaas oli ja palutakse linki, aga linke me saame siis. Lingi sellele koondnimekirjale te leiate selle lingi alt, mis oli minu slaidi peal viimane, mis oli Eesti terminoloogia ees. Sealt saate selle lingi kätte ja seal on ka link siis terminikomisjonide loodud terminibaasidele. Et see on seal olemas.
Nii, veel küsimusi Tiinale? Aga vaatame siis, kas me saame nüüd lõpuks ometi ühendust Martaga. Marta, are you there? Yes, I am here. Great. So at least your name is already on our screen. So if you start to, yes, hello, welcome, you are here. Hey, welcome everybody, finally. So finally, I'm very sorry for the technical issues, but we managed to solve. So I'm just happy to give you the floor right away, because I think that we might a bit shorten our time to 1 hour with questions and answers, if it's okay for you. Okay, I try to, because I made it just for 1 hour, but then I try to be very, very quick. Okay, so the floor is yours. Thank you so much. Okay, oh, sorry. Now I have many things to open. Okay, so now I hope you are watching my screen now and my PPT presentation. Thank you very much for the invitation. And just some words about my background. So I teach translation and terminology here in Budapest at the university, and also my research focuses on the relation between translation and terminology with a special focus on the EU context. So I try to summarize for you some basic information I think are relevant. So let me start to give you just a quick overview. So what we are going to speak about. So these are my blocks in the presentation, and I will follow throughout the whole presentation the so-called translation-oriented perspective. You will see why it is relevant to highlight it in the beginning, and what you will see marked in purple. These are my examples, so terms. And what is highlighted in green, these are some extracts from EU texts. So let me start with terms in a text and how we recognize them. And I would like to give you some theoretical background. I don't know how much theoretical background you have, but I would like to show you that even in practice, it may be quite relevant to see these small theoretical points I would like to highlight here. So this is the first text. And if you just, I give you like 1 minute just to scan the text. So please just read it very shortly. Okay, and this was an exercise I made with our students, and I thought that this text wouldn't really cause any difficulties for them. But finally, when I corrected all the translations, then it turned out that the text really caused a huge terminological problem. And this is what I would like to highlight for you. So when you look at terms now in this text, so there are some terms which are, of course, terms at the first sight. So if you see economic growth, the Commission, employment, unemployment, quarterly review, the European Union, of course. So you have equivalents for them, and you need to look for them. In the second part of the text, you would also say that full-time employment would be a term. This is what my students also thought, and this was correct. The problem was that they didn't recognize that here in this text, temporary contracts, permanent contracts, and permanent jobs and full-time workers are also terms, which means that some of them are synonyms and some of them fit into a conceptual map of this text. So you are not free to use synonyms in this part. So what I set up then in the end was a concept map, because as you see, there are two term pairs or concept pairs in this context. The first one is full-time employment, part-time employment. So that's the first
concept pair, so to say. But the problem is that in the text, you could also find some other terms describing the same concepts, and these were full-time workers, part-time workers, and as another concept pair, permanent contract, temporary contract, but in the text, permanent contract was also described by the term permanent jobs. So why was it a problem? The problem was that if you don't recognize that these terms are interconnected and you need to be very consequent in the translation to use equivalents that are also consequent, then text cohesion is destroyed in the text. A further problem was, and that's why I put IATE, the terminology database, and I suppose even if I don't understand Estonian, that your previous presentation was a bit about the IATE database. So in IATE, you cannot find the equivalents into Estonian. So I checked in the IATE database for which terms you can find the equivalents. And the terms which I marked with IATE EN, this means that only the English term is available, but not the Estonian terms. And this is the case also in Hungarian. So the English term is there, but no Hungarian or no Estonian terms. And this led my students to think that they are free to create any kind of translations. So in this specific text, and yeah, another problem, if you remember the text, if you went back there, that the first sentence describing this concept map started with full-time employment and permanent jobs. So these were the two so-called starting terms. And this made the whole thing even more difficult because not full-time and part-time employment were put next to each other, but the two concept pairs were merged into one sentence. Okay, so this may seem, I mean, easier when I show you this there, but when you see just the text and then it's full of terms just spread around the whole text, then it may be quite difficult to recognize that there is a concept map behind these terms. So my point is that in each text, there are terms at first sight. So you just see them and you know, as a translator, I have to be very careful with these terms. But there are also terms at second sight, and this may cause some pitfalls in the text. And in this text, these were the terms permanent jobs, full-time workers, and part-time workers. So the question is, from a theoretical background, can these terms at second sight be considered as a real terms? Or I only can say that full-time workers is just something the author of the text used, but the real term is full-time employers, employees, or full-time workers, and so on, full-time employment, and so on. So from a theoretical point of view, we can ask what we think of terms generally, so whether there is a definition of terms. And it was quite interesting to see how EU translators think about that, because back in 2010, when I was writing my PhD dissertation, I carried out some interviews with EU translators, and I asked them what they consider as EU terms. And you can see here what answers I received. So terms do not have synonyms. Terms may not describe more than one concept. Term is the designation of a defined concept, so you need to have a definition. And then in the end, terms are lexical units that cause any kind of problem for translators. So as you see, the answers were quite different, and they ranged from a very
narrow approach to a very broad translation-oriented approach. So there are two different approaches to the definition of terms, also in literature. And this is what I would like to give a very short historical background for. So it all started in the second half of the 19th century with the industrial development, when there was a chaos. New concepts emerged, new terms described these concepts, especially in engineering sciences. And the main problems were the phenomena of synonymy and polysemy. So these are the two phenomena, as you probably know, synonymy and polysemy. And especially engineers realize that they need to eliminate synonymy and polysemy in their communication, because otherwise they just do not understand each other. And this resulted in the first harmonization attempts and also in the first standardization organizations. So the first part of harmonization was actually the language. So people realized that the language is the first element that need to be standardized. This whole process is interesting from the point of view of theory as well, because terminology, the theory of terminology, didn't originate from linguists, but from engineers. And the main person in this respect was Eugen Wüster. You may have heard his name. He's considered to be the father of terminology. He was an entrepreneur, an engineer, but not a linguist. That's the main point. And his aim was to foster professional communication. He started from the concept, and in his imagination, concepts may be clearly delimited and precisely defined. They may be put into a conceptual system, and then for this concept in the conceptual system, designations, terms may be attached. So as you see, this is an ideal word where we can define each concept that surrounds us. And then in the end, we can also attach to each concept a designation. This led to a very narrow prescriptive approach with the following requirements. So the first requirement was a definition, a precise written definition. The second requirement was in German, the so-called Eindeutigkeit, which meant no polysemy. And this is how it would then look like. So you see one term describing one concept. And if this term describes another concept, then this should be eliminated. Then another term should describe that concept. And Eindeutigkeit, it is extremely difficult to translate into English or into other languages, but this means that even synonymy is excluded. So that means that if another term describes this given concept, then this should be eliminated as well. So you see, in the end, you have one single term, a term describing one concept, and one concept attached to one single term. Of course, you can also say that this is basically the final product of standardization. And when you can achieve this in a project, it is perfect, because then you can set up these conceptual maps you can see attached to terminology databases or to any kind of work that deals with concepts. But this is the ideal word. The question is whether this can be performed in any context, and how to deal with terms in a text that do not meet these requirements. So the first criticism towards this theory came because the lack of definition in some cases. So if you think of concepts such as information literacy, if you look into literature, you can find a number of definitions. So you cannot say that there is one single definition that is agreed upon by everybody. It means that
some years may pass until we can find one single definition for this concept. Another aspect is the subject field. In technology, in natural sciences, it's much more difficult to define concepts and attach terms to them, because the reality that surrounds us is basically the same. But in social sciences, in economics, this is quite different. So if you think of terms such as growth, the economic cycles, the term development, you cannot find, again, a single definition describing these concepts. Another problem is synonymy. As Cabri puts it, there is also a terminology in vivo, the terminology we live, the terminology we use in everyday communication. And of course, EU terminology also presents some beautiful examples for that. So think of the European Commission, of course, that's the official term. But in journalism, you can also find the term EU executive, which highlights the executive role of the European Commission, the quasi-government role of the Commission at European Union level. And from the translator's perspective, this may also be considered as a term, because you need to find the right equivalent in your target language. It would be interesting to see what your Estonian term for that would be. I can tell you that in Hungarian, you need to use the equivalent European Commission in Hungarian also for EU executive, because we do not have a Hungarian, we do not say that in Hungarian, EU executive. But if the translator doesn't know what's behind EU executive, then they cannot translate this single term. And of course, in social sciences, there are also individual approaches, and that's why you have so many synonyms. So you take one researcher, this researcher labels a concept this way. Then you go to another researcher, then that researcher labels a concept in another way. So it also, all these terms also depend on individuals, and individuals sometimes disagree. So you do not have single terms, single definitions, and so on. Polysemy is also a problem, because if you think of languages that describe more than one conceptual system, for example, German, that describes the legal system of Austria and the legal system of Germany, you may find several German legal terms that describe differing concepts. Also, terminologization is a problem in that case, and terminologization is one of the most difficult phenomena for translators in terminology. It means that general words become terms in specific contexts. And I'd like to show you the word communication, for example, which is, of course, a general word. The translator may have several choices to translate this term, but if this term refers to the document of the European Commission, so a specific EU document, then this English term has official equivalents in the other languages. So in Hungarian, for example, it causes a problem because the translation of the general word differs from the translation from the official equivalent of the EU document. A similar example is regulation. It may be, of course, a general word, but it may also refer to a specific EU legal act, and this may have then another official equivalent in the languages. So if the translator doesn't recognize in the specific sentence or text that communication and regulation refer to EU concepts, then the translation may be wrong in this case. So if I want to summarize, the main criticism towards the traditional theory of terminology was that the principles
equal the principles of standardization. So from the perspective of the translator, it isn't relevant how terms should be, it is relevant how terms are in the text. I highlighted several times now the role of the translators. In the 70s and in the 80s, the translator training institutions realized that the theory, the traditional theory of terminology, needs to be modified, needs to be updated, and translators insisted that even if synonymy, polysemy, and lack of definitions are there in a text, all these lexical units may be considered as terms. So this led to a broader translation-oriented approach in terminology. So you may ask, why is it relevant to know? Why should I know that terms may be defined in the broader approach? Because the terminologists and the translators' point of view are different. For a terminologist, the main question is what to include in a database, and there the key criterion is the definition. So in most cases, terms that are defined find their way into a terminology database. For the translator, the question is different. The translator asks, what restricts my freedom? Lexical units may be considered as terms if the translator knows, oh, in this case, I do not have a freedom. I need to find the equivalent in the target language, and my freedom is restricted in this sense. So as you see, now we arrived at the next stage in the presentation. So what if I do not recognize it? What's the danger if I do not recognize that specific lexical units act as terms in the text? I show you a text again, and just have a look again. Here again, the problem was that there is a key term here, which is labeled in different ways in the text, but only one single concept is present. And this is Eurocode. Eurocode is a standard. And as you see, this word code is then in the text surrounded by different contexts. But as you see, Eurocode, national codes, then code, just a single word, codification, and then European code environment. Now it would be interesting to see how you could translate it into Estonian. I can tell you that into Hungarian, the problem wasn't, it was not a text made by translator students, but by translators, and I had to read this text. And the problem was that the translator didn't recognize in some cases that code refers to the standard. And in this text, codification doesn't refer to legislation in a broad sense. Codification referred to the standardization process. And as the translator didn't follow this conceptual map again and didn't use the terms consequently, the text cohesion of the text was destroyed, because in the end, you just didn't understand what this text was about. Was it about legislation in general? Was it about codes? Or was it about standards? Is code different from standard, or do they mean the same? So you see, when I read the Hungarian text, it was just completely illogical what was in the text. So terms play a key role in establishing text cohesion, and in
behind each text, there is also a conceptual map, as I also stressed before, and this conceptual map is presented by the terms in the text. So if the translator is not consequent in using the terms in a consequent way, then the text cohesion is lost. And my experiences with proofreading is that even if you highlight it several times, translators say that, yes, of course, I need to translate terms consequently. But the problem is if they do not consider specific lexical units as terms. And here I would like to go back what I said. That's why is it relevant to see what are terms in this text. So as you see, codification may be translated into different ways in another text, but in this specific text, this word acts as a term, and the translator doesn't have freedom to translate it in several ways. So the conclusion is for this part that the notion of term is relative, and it depends on the specific text, on the specific context. So in one text, a word may be just a general word, but in another text, it may be and it may become a term, it may act as a term, and the translator needs to consider it as a term as well. In this respect, the terminologist and the translator's perspective is different. Any lexical unit may become a term in a given text if the freedom of the translator is restricted, and it's always context dependent. So some other examples in the EU context, if you look at that one, for example, if you do not have EU background and you see in a text the term, for example, accession country or acceding country, you may think that these two are synonymous, and the author only used these two terms interchangeably. But the problem is that these terms represent the stages of accession. So there is a huge difference between applicant and candidate country, candidate and accession country, and accession and acceding country as well. The last stage is, of course, the member state. So this also shows that there are several stages. These terms are defined in a very precise way, and there are official equivalents in the 24 EU languages. Another problem in EU terminology is sometimes the terms may change over the time. And the beautiful example is are the terms common market, single market, and internal market. I don't know whether you have come across these terms in different texts. Common market was the original term, so to say, but later internal market was a single market was introduced, and also internal market came into the play of words. And now generally you can say that single market and internal market are used parallelly in documents. Common market is rather neglected, but I also checked in IATA, and no difference is made between the two. It's really context dependent. And of course, here again, for all the three, there are equivalents in the other languages. So let's move then to the other to the next part of the presentation. So far we spoke about terms in general, and we said that we understand by terms the broad approach. Now let's speak about equivalence. Even if you have different approaches as to what the term is, you may say that there are always two levels when you speak about terms: the term level
or language level and the concept level. And of course, in the broad approach, you may have different relations. So one term may describe several concepts, and one concept may be described by several terms. So synonymy and polysemy are also accepted in this approach. The main point here is that equivalence may be identified at two levels, and difficulties in translation and terminology work appear at both levels. At concept level, you may face problems if the two conceptual systems are different. So think of company types. If you need to translate, for example, from English into Estonian, two different legal systems, two different types. Or if you think of positions, in ministries, for example, you do not have one-to-one equivalence in some cases. But you may also face problems when the two languages are different. And here it plays a role whether the specific languages belong to one language group or to different language groups. So here I think we can say that Hungarian and Estonian are in the same boat, because we are really far away from English, so the source language of the European Union. So most documents are being translated from English into the other languages. And sometimes it really causes a problem to establish equivalence and the language level. So concept level, language level. In the following, I will show you, so I will make a difference between these two problems, and I will show you by examples what the two problems are. So let us start with the term level. Here are my examples. These are EU terms. The first one was an EU slogan: democracy, dialogue, and debate. In short, Plan D. And of course, translators were encouraged to translate this term into their language by keeping the D. Plan, democracy, dialogue, debate. So think a little bit how you would translate it into Estonian, and whether you had any equivalent in Estonian. So whether you can establish for these three words the D first letter. The other example is flexicurity. This is, of course, playing with the words, flexibility and security, two main requirements for today's labor market. And if these two requirements are established, then you can say flexicurity has been achieved. Of course, again, if you do not have this kind of structure in your languages, then you cannot establish a similar play of words. And the next one is skills mismatch. A beautiful example for English, how you can express in English in a very short way. In this case, the problem on the labor market and in education again. So think a little bit, and then I will show you the solution. I would like to stress again, the problem here is not at concept level, but at term level. At concept level, you have everything. You have the definition. This is one single concept, so no equivalence problem at concept level. So here you can see the solution, and it was my purpose to show you the Finnish example, so don't think that I confused Finnish with Estonian. Jote doesn't contain any Estonian equivalence for that. You may have one, but it's not included in the Jote database. What I'd like to show you is this. In the Finnish language, they could establish the same first letter with another letter. As you see, it became the key plane, the K plane, a plan. And in Hungarian, we could establish D, but only for the first word, for democracy.
And even if there was a huge consultation process with several experts, we couldn't establish that. So in the end, translators just opted for the normal, regular Hungarian words. But it was a luck that the first letter in the first word was D, and then we say that's why it's still the D plan. So as you see, several solutions, and of course in French, in all the other languages in Western Europe, it didn't cause any problems. They just gave a literal translation of these words. So let's see flexicurity. As I see, you also opted for some kind of description of the original concept. I do not understand, of course, what this paraphrasing is about, but I suppose that you just tried to describe this concept, and we did the same in Hungarian in the first case. But as you see, flexicurity, which is completely foreign in Hungarian, it is admitted in Hungarian EU terminology. And the reason is because experts started to use in Hungarian texts, in Hungarian everyday communication, this term to such an extent that translators had to include this English term into the Hungarian terminology database as well. Yeah, so this shows that sometimes experts' communication overrides translators' choices. So if you speak to Hungarian experts, they also use the term flexicurity, which is completely foreign from a language aspect in Hungarian. So let's see the skills mismatch. I think we are also very similar in this respect. As I suppose, you also struggle with several ways of paraphrasing this term, and it would be interesting to see between Estonian and Hungarian whether we had the same structure. So it would be interesting to see whether between our two languages we can follow the same structures, because as you see, you also had three different solutions. You also opted for one preferred one in the end, but we couldn't establish skills mismatch, an equivalent of this at language level. Okay, so let's move on now to the concept level. As I told you, reality is structured in different ways. And if I simplify this whole question of equivalence, we can say that these are the types of the equivalence problem. So there is no problem if there is full equivalence between the source language and the target language term, but there is a problem if there is partial equivalence or the lack of equivalence. So the question here is, what kind of strategies does the translator apply if they face this equivalence problem? So think a bit again, how you translate the term LTD, this company time, into Estonian. I suppose that even if you do not have any economic background, you know what it is in English. So it's the private company limited by shares. We have some problems to translate it into Hungarian. And also another example, which was quite interesting in the Hungarian case, we had to translate here at the university once the person, the head of unit, who is responsible for the administrative affairs of students at the university. So I am quite sure that you also have, you know, in your head how to label this position in Estonian. I would like to dwell a bit on this last one. Because here we had two options. The first one was the term registrar. This is an English term. This is a function at UK universities. But if you look into the definition of this registrar, you will see that it is quite a high position at UK universities. So a quasi you know, deputy rector, so really ranked very high with a high prestige. And in Hungary, we do not have this high position. So
in our case at the university, this person is just, in quotation marks, a head of unit, but doesn't really participate at high-level meetings and so on. Some translators opted for the term registrar in our case. And the problem was that when we had a registrar on the door of this person, this head of unit, foreign students didn't dare to knock at the door of this person, especially native speaker students, because they connected another concept to this term registrar, and they thought that it is if I was knocking at the door of the rector at the university. So we had to just skip this term registrar because we saw that no, it's not okay, and we opted for a neutral term, the head of unit of head of student's office. Yeah, that was the term, which is a neutral term. So what's the difference between these two strategies we followed? So the first one is registrar. So if you opt for registrar, and the second strategy if you opt for a neutral term. So let me show you. Let me visualize it now. So this is the case. You have a term in the source language, and you have a target language term in the target language. The problem is that the two concepts are only similar, but not the same, just as in the case of these two positions in Hungary or company types generally. In the first case, you say that, let's say this position is registrar still. This strategy is called domesticating. So this is the case when you, for the company type LTD, pick an Estonian term, an Estonian company type, even if there is no full equivalence between the two terms. And this is also the case, domesticating, if you take registrar as the term for this position. The other strategy is completely different because in this case, you only describe the source language concept in the target language, and there is no concept related to the target language term. You can opt for a loan, in this case, a calque, you can paraphrase, or you can create a neologism. So imagine if you think that the difference is too big between the Estonian company type and LTD, the UK company type, then you just opt to keep the English company type in your text. In this case, you are following a foreignizing strategy. And this was also, the case at our university when we opted for the term head of students office, because then we thought this is better. No concept, no UK concept should be attached to this term. In the first case, the domesticating strategy, you call it functional equivalent. In the second case, you call it translation equivalent. Let me show it to you in another way, and then I close this section. So here you say if you connect the two, that's domesticating. If you only describe the source language concept, that's foreignizing. And the main question is always for a translator, what do you want to describe? Do you want to describe the original source language system, because then you follow a foreignizing strategy? Or do you want to stress and describe the target language system, because then you follow a domesticating strategy? Of course, the two strategies, both strategies have dangers. In the case of foreignizing, people, I mean, target language people, the audience, your audience may say, oh, this translator just can't translate because all the terms sound so foreign. And then it needs to be explained that, of course, they sound foreign, because the main point is that these terms describe the original source language system and not the target language system. When you domesticate, the danger is that, of course, everything sounds very domesticated, but it
then makes the false illusion that the two systems are the same. So if you take an Estonian company type as the equivalent of the UK company type, then the audience may think that the two company types are really the same. Okay, so that's the main difference. Why is it relevant? It's relevant because in translation studies and in translation general, mainly the domesticating strategy is followed. So the domesticating strategy is expected from the translator. So if you follow foreignizing strategy, then you may be considered, as not a good translator because you are using too many foreign sounding words. An exception is legal translations, because if you ask legal translators or legal experts, they usually tell you that it's more safe to follow a foreignizing strategy, because then you are not creating this false illusion. And the problem is tools, dictionaries or even terminology databases make no difference between these strategies, and they suggest full equivalence between the source language and the target language terms. Okay, and my last part, and I try to be very quick, is the EU system, so the EU context. I just show you how I try to visualize it for myself, how the EU system looks like. So here you have the 24 official languages that need to describe the EU concept system. The problem is that they also describe the member state conceptual systems. And as you see, the conceptual systems are also merged in some cases. So member state concepts are taken as EU concepts, and the languages need to describe both. The problem in an EU text is posed by the fact that texts may contain both EU terms describing only EU-related concepts, or non-EU terms that are connected to other member states. As it makes a huge difference if you think what this presentation was about, because at concept system, it plays a huge role what concept is behind the term, an EU concept or a non-EU concept. In the creation of EU terminology, when EU terms are created, it is always important to see whether the proposed EU term is already taken at a member state level or not. So if your Estonian EU terms are being created, EU translators, EU terminologists always need to check whether the label they suggest for the specific EU concept already describes a member state concept or not. If it is good that the Estonian term already describes a member state concept, and the member state and the EU concepts are similar or even identical, then you can follow a domesticating strategy. Then you can just pick the member state Estonian term to describe the EU term. But if the two concepts are different, then you need to follow again a foreignizing strategy and just label this EU concept by a foreign sounding term, by some neologism or by paraphrasing and so on. I can show you one example from English into Hungarian. As I don't understand Estonian, I don't know whether it is relevant or not in your case, but it may be just homework for you to check. So value-added tax, that's like a common term that everybody knows what that means. But the main point here is that it is also regulated at EU level, which means that there is an EU level VAT, and then this VAT is present in the specific member states. In Hungarian,
terminologists decided to make a difference between the EU concept and the Hungarian concept. So originally, for value-added texts, we have the Hungarian abbreviation AFA in Hungarian, describing the Hungarian VAT. But if you go to EU texts, then you find another abbreviation that's completely different from the original one. This is a Hungarian term, a Hungarian word, but describing the EU concept. And it's always an interesting experience to talk to sometimes to people, you know, without any EU background. Yeah, I mean, I can mention my family, for example, and a relative of mine once asked me, because he knew that I was dealing with these issues, and he asked me, Marty, how come that you can see here in some texts? Do these Hungarian EU translators not know that the equivalent of VAT is AFA? And then I had to explain, of course, that no, it really had a reason. It was the deliberate choice of EU translators because there are two concepts behind. So as you see, everyone generally suspects domesticating, but it's sometimes this is a deliberate choice to follow a foreignizing strategy. So let me conclude the presentation. In the first block, I wanted to highlight that any lexical unit may become a term in the translation-oriented perspective. This means that the translator's freedom is restricted, and text cohesion plays a huge role here. Therefore, in professional texts, you must be very careful with synonyms, because synonyms may destroy the cohesion of text. In the second part, I talked about equivalence, concept level and term level. Various problems may appear at the two levels. And what is interesting, experts usually have more understanding for concept level problems because this is their subject area, while term level problems are not really well received in every case by them, because that's the linguist's part, so to say, the term level. And an ideal translator, of course, merges the two. So an ideal translator is both an expert and a linguist, because they can cover then the two levels. And as for the strategies, I mentioned two options, foreignizing and domesticating strategy. In foreignizing, you again have several options, call, clone, or paraphrasing. Usually foreignizing is expected from the translator, but in some cases, especially in legal translators, domesticating is also a strategy to be followed. I'd like to thank for your attention, and let me show you just a picture. I always ask my students what they think what it is, and sometimes they say it's a coffin or something like that, but it's nothing like that. It was several years ago, there was an exhibition in Brussels, and this is a book. You can turn the pages in this book, and this shows the immense translation work that was done before Hungary joined the European Union. So it is like a 5-meter long book, and it shows the immense work translators and terminologists do every day. So if you are on the same track, then a big thank you. Thank also to you. Thank you very much. Thank you very much, Marta, for your detailed and interesting presentation. And yes, really, I know that the same huge amount of work was done also by Estonian translators. So it was like more than 100,000 pages or something. So questions, please just stay with us for a couple of more minutes. Are there any questions? Kas on saalis küsimusi? Tiina?
Thank you very much for the presentation. It was really interesting. I'm asking as a terminologist. You talked about broad and narrow approach to terminology. You are very familiar with IATE. Do you have any suggestions how to find balance in IATE? Because translators would like to see everything. As a terminologist, I see a huge danger because it grows and grows and grows. Do you have any ideas how to balance it? Yeah, a very relevant question. The IATE database is also being researched by researchers. Yeah, so the IATE database itself is a topic in EU terminology, and it is said that the IATE database is a translation-oriented database. So it was created to serve the purpose of translation. So not other databases that are purely terminology databases. So you have here a starting point, which is very difficult to which is very difficult to lose. So it is a translation-oriented database. I think it's not always a problem, because if you see who use this database, these are translators mainly. And if you go back what I said, that if the translator's freedom is restricted, terms should be considered, these lexical units should be considered as terms. So then you have an explanation why in IATE whole sentences are included. So you as a terminologist may not agree with that, because you have the feeling that why is a phrase or half a sentence considered as a term, but for the translator it should be considered as a term, because that's a panel. You have the official equivalent for this panel, for this phrase or for this sentence. So if you think of legal acts, for example, and it should be just taken over as it is. If you speak about IATE, I think a bigger problem is, so not this translation oriented or not, the bigger problem is that sometimes there is no clear difference made between EU concepts and other concepts. So, and this also has an effect on translators, because translators tend to consider IATE as a Bible, so everything they find in IATE, because it's a huge database in 24 official languages, they say, yeah, everything that is there is okay. But sometimes it's not okay, and not because of the quality. It's not okay because some concepts are, EU related. But if you have a text that is not EU related, then you shouldn't use the term that is given in IATE. But sometimes IATE suggests that this is what is presented there is a universal term, and not only a member state specific or an EU term. So this is so now I opened a new question, but I think sometimes that's a problem. Also from the point of view of teaching, I have to tell you. So it's we spent several hours with our translator students to explain that IATE is not always the best solution. It's good for EU terms, but since also non-EU terms are there, therefore translators just use it on a daily basis. Thank you, Marta. Do we have any other questions, maybe here or also in Zoom? You are welcome to raise your hand or put your questions in chat. At the moment, no. So I also have a couple of thoughts. First of all, I have always wondered how we have managed at all to create such a parallel language like EU language, such a parallel world in all 24 languages, and why it is necessary. Actually, I'm reflecting the opinion of our current President of Republic, who says that this EU bird language should be better understood by all, by everybody. So what do you think? Should we try
to domesticate more when we translate, or yeah, how to find the balance? Yeah, this is also a bigger topic, because if you want to answer this question, you also need to take into account the other levels of language and not only terminology. If you say that the EU language, is blurred and sometimes it's not really, people cannot understand it and so on, then there are researchers who proved that within the language, domesticating would be needed in phraseology, for example, in the structure of the sentences, at text level, for example. So in terminology, you need to foreignize, because you need to make a difference between the EU conceptual system and the member state conceptual system. But if you take the other levels of the language, there, foreignizing may not be justified to the extent as it is now. So my point is that if you want to change the situation, then you need to take the language as a whole, and this language is now called in the research works Eurolects. There has been a huge project, the Eurolect Observatory project, that was carried out in 11 EU languages in 2 stages. And there in several languages it was showed that this EU phenomena are present in all layers of the language, not only terminology, and you should consider it at this different level. So I hope my point was clear that you should take terminology as a separate field from that, but the other parts of the language, domesticating may be more justified than foreignizing. Okay, thank you. Any other questions? No? Just maybe one more question from my side. So I just ask all of you, how many of you really read the whole text before they start to translate and mark all the terms? Who does that work? Normally, so I think that it would be the best way to deal with terminology, but normally nobody has time for that. So yeah, may I have a comment on that, because it was deliberate that I gave you not so many minutes to read through the text. So this is what I call a terminology eye. So if you read a text, it's not about, or if you should read the whole document, it's not only, so you do not need to spend too much time on that. The main point is you need to read through the text very quickly and identify very quickly this conceptual map behind. So you need to develop this skill, that you see at once that something is wrong there, and I can tell you why it works. When I proofread texts, then I never proofread. So I first read the document only in Hungarian or only in English, so only in the target language. And then I compare it in the second stage to the original one. And if I see that the text cohesion is not all right in the target language text, then you can tell for sure that there is a terminological problem behind. And this is, I think, what goes then lost in some cases. So you translate the text as a translator, and then you should see that it's just not okay. It's illogical. The terms are not there, and then you could still change and go back to the text. So not necessarily in the beginning you need to spend too much time with that, but in the end, and this is what I call this, terminology eye, that you need to read a document in the end and discover the conceptual map behind. Yes, I think that this is exactly the methods that most of us apply in our everyday work. So then it should work. Then you are successful and it should work. Yes.
So once again, Marta, thank you so much for your presentation and for the patience. And I'm very sorry for our No technical delay, but you were available. So thank you for your flexibility. And I hope that maybe we can share your slides later with our viewers. But then we can agree on that later. So thank you once again. Okay, thank you very much. And now I'm gonna continue. Have a good work. Yeah. Thank you. Ja ma üksiti ütlen suur aitäh ka meie tõlgile Annikale, kes on kuskil seal Zoomis ja kes samuti pidi oma plaanid ümber tegema. Nii et aga tundub, et ta oli kenasti lõpuni meiega olemas. Et suur aitäh, Annika, sulle ka. Nii, aga siis lähme edasi meie tänase viimase ettekande juurde. Mari, ma loodan, et me sinu saame nüüd kenasti siia ekraanile kohe. Oled sa meiega? Ma olen teiega ja ma proovin kohe oma ekraani jagada. Ja, nii, midagi hakkas toimuma. Nii, kas on nüüd näha? On näha. Natuke vaikselt oled kuulda, võib-olla saame seda heli veidi tugevust juurde keerata. Kõik on kenasti olemas, nii et Mari Vaus, Eesti Keele Instituudi vanem terminoloog, räägib meile, milline siis on üks hea termin ja kuidas seda moodustada. Ole hea, Mari. Aitäh. Tere kõigile. Mina olen Mari Vaus, vanem terminoloog. Töötan Eesti Keele Instituudi tänapäeva eesti keele osakonnas ja räägin siis veidi terminimoodustusest. Püüan anda väikese ülevaate oskuskeele ja üldkeele erinevustest, termini vormilisest küljest ja sellest, mida uue termini loomisel silmas pidada. Ja samuti saab kaasa mõelda teemale, milline on siis lõppkokkuvõttes hea termin ja kas sellele üldse ühest vastust on. Kuna tänase seminari fookuses on oskuskeel ja terminoloogia, siis vaatame kõigepealt, kuidas oskuskeel üldkeelest erineb. Üldkeel on suhtluses, kirjanduses, ajakirjanduses ja mujal kõnes ja kirjas üleüldiselt kasutatav ja mõistetav keel ja seda kasutab kogu rahvuskeele kasutajaskond vanusest, ametist, haridusest, elupaigast olenemata. Selle sõnad on üldtuntud ja lauseehitus lihtne. Meie räägime täna rohkem oskuskeelest ja oskuskeel on erialasel suhtlemisel kasutatav keel, mida kasutatakse teaduses, kunstis ja muudel aladel. Ja seda eristab teistest allkeeltest, muuhulgas oma termini vara. Siin on nüüd üks tore näide eelmisel aastal toimunud teaduskommunikatsiooni konverentsilt. Ja siin on siis nii, et vasakul tulbas on oskuskeel ja päris meditsiiniterminid, aga kuna need on tavainimesele raskesti arusaadavad ja kliendid ei oska alati need termineid nähes sobivat analüüsi valida, siis paremal tulbas on näha, kuidas Synlab oma klientidele selle diagnostika sisu lahti seletab. Näiteks hematoloogiline uuring hemogramm 5-osalise leukogrammiga on üldverepilt ja paastuveri on söömata joomata vereproov ja holotranskopolamiin retrotsüütidest on taimetoitlaste analüüs. Niisiis on siin ilusti näha, et eelkõige termini vara ehk terminid on need, mille poolest oskuskeel üldkeelest erineb. Termin ehk oskussõna on erialast mõistet tähistav, täpselt piiritletud tähendusega sõna või sõnaühend. Ja üldkeeles on sõnadel tavaliselt laiemad tähendused ja rohkem sünonüüme kui oskuskeeles, kus terminitel on kindlamad tähenduspiirid. Mida siis ikkagi uue termini loomisel silmas pidada? Enne uue termini loomist tuleks veenduda,
et mõistet tähistav termin on tõesti puudu. See tähendab, et tuleks heita pilk juba olemasolevatesse terminiallikatesse, vaadata üle valdkonda reguleerivad tähtsamad dokumendid, õigusaktid ja võtta ühendust võib-olla ka vastava valdkonna terminikomisjoniga. Nende kontaktid leiab sõnaveebist. Ja kui on selge, et uus termin tuleb tõesti luua, siis kõigepealt määrata valdkond, jälgida, ega samakujuline termin pole juba teises tähenduses kasutusel mõnes teises või külgnevas valdkonnas, teha selgeks mõiste sisu ja jälgida ka seda, kuhu paigutub mõiste mõistesüsteemis, et kuidas ta haakub näiteks ülem- ja alammõistetega. Mõisted paigutuvad süsteemi ja on omavahel seotud. Alati tuleb jälgida, kas ja kuidas uus termin mõistesüsteemi sobitub. Siin näiteks iga pilveliik on kindel mõiste, kui kõrgel asub, kui paks, millest koosneb, mis sademeid toob ja see kuulub pilvede mõistesüsteemi. Kõiki neid mõisteid tähistavad terminid, näiteks kiudpilved, kiudrünkpilved, kiudkihtpilved, kõrgrünkpilved, kõrgkihtpilved. Terminite moodustamisel on siin kombineeritud erinevaid tüvesid, kiud, kiht, rünk, kõrg, saju ja igaüks neist kannab mingit tähendust ja õigesti kombineerides eristuvad need liitsõnad kenasti üksteisest. Samas annavad hästi mõiste sisu edasi ja samas paigutuvad ka süsteemi. Siin on oluline just see põhisõna juurde moodustuva sarja ühtne vormistus ja üldkeeles seda nii väga ei jälgita. Kõige parem viis mõistete sisu kokkuleppimiseks on nende defineerimine. Seetõttu leiate terminibaasidest ja oskussõnastikest ka definitsioone ja sellel slaidil on üks ka pilve kohta. Maa atmosfääris hõljuvate väikeste veepiiskade ja jääkristallide kogum. Milline on siis hea termin? Hea termin võiks olla ühetähenduslik, see tähendab, et tähistab ainult üht mõistet. Ta võiks olla täpne, see tähendab, et peab eristuma teistest mõistetest. Selge, see tähendab, et annab hästi tähenduse edasi. Läbipaistev, see tähendab, et tähendus või sisu võiks olla aimatav ka ilma definitsioonita. Sellest räägime hiljem veel natuke täpsemalt. Hea termin võiks väljendada mõnda mõistele iseloomulikku tunnust. Hea termin võiks olla süsteemne. See tähendab, et kuuluda keele ja mõistesüsteemi. Ta võiks olla nii lühike kui võimalik ja nii pikk kui vajalik. Kusjuures täpsus on siin olulisem kui lühidus. Iseenesest termin ei pea olema tingimata üks sõna. Termin võib olla ka näiteks abalu eesne lümfisõlm, allveelaevade turvapiirkond ja termin võib olla ka tegusõna, näiteks deploy, siirma, mis sõjanduses tähendab jõude operatsioonialadele ümber paigutama. Veel võiks termin olla meeldejääv. Termini meelespidamisele ja mõistmisele aitab kaasa, kui sellega tähistatav mõiste paistab termini väliskujust natukenegi läbi. Heaks näiteks on siin erialasläng, mis tihti on tõesti meeldejääv. Ja isegi kui erialaslängi sõnadel pole sellist teaduslikku täpsust, siis väljendub neist sageli mingi terve mõistuse tähelepanek mingi välise tunnuse kohta ja see teeb ühtlasi meeldejäävaks ka. Näiteks arvuti klaviatuuri kohta klaver. Termin võiks olla kergesti hääldatav.
sobiva tuletiste saamiseks ja moodustusaluseks, lihtsasti tekstides kasutatav, juurdunud. See tähendab, et eelistada tuleks pigem laiema levikuga terminit ja vältida tuleks uute terminite loomist seal, kus termin on olemas. Et uus termin on muidugi vajalik uute mõistete või ebasobivate terminite puhul. Termin võiks veel olla ajakohane. See tähendab, et kui vana termin on asendunud uuega, siis võiks eelistada seda uut, mis on laiemalt käibel. Ja termin ei peaks olema otsesõlge, et sõna-sõnaline ümberpanemine mingist teisest keelest, kuid rahvusvahelisi sõnu ei peaks otseselt ja ilmtingimata ka vältima, et sellest oli siin täna juba juttu ka. Kui rääkida terminite vormilisest küljest, siis need võivad olla üksiksõnad, lihttüvisõnad, näiteks vints, tuletised, näiteks laadur, liitsõnad, näiteks ventilatsioonirest või sõnaühendid, näiteks füüsilisest isikust ettevõtja. Lihttüvisõnade puhul enne, kui hakata looma päris uut tüve, tuleks üle vaadata ikkagi kõik keeles juba olemasolev. Aga kui rääkida uudistüvedest, siis põhilised uudistüvede oskuskeelte tuleku teed on teistest keeltest laenamine, näiteks inglise keelest tüviprint. Selle varal on loodud arvutiala terminid printima, printimine, printer, laserprinter. Ja tänapäeva infotehnoloogia liiderkeel ongi inglise keel. Seetõttu on seal inglise tüved üsna tavalised ja loomulikud, näiteks byte, bit, fail, kursor, link, protsessor, server, veeb. Laenatakse muidugi ka teistest keeltest, naabritelt ja sugulaskeeltest. Uudistüved võivad oskuskeelde tulla ka tehisloome teel, näiteks raal. Ja variandiks on ka oskuskeelt rikastava tüve ülevõtmine eesti keele mõnest muust allkeelest. Näiteks lääne-eesti rahvakeeles on tuntud sõna meere, mis tähendab viir, triip, jutt, piire. Selle põhjal loodi uudistermin meerik, see tähendab iseregistreeriv aparaat või selle osa. Ja praegu on kasutusel terminid kõrgusmeerik, sügavusmeerik, temperatuurimeerik, sadememeerik, numbermeerik. Ja loodi ka termin meere, see tähendab meeriku tekitatud jäädvustis, et harilikult jutt. Terminoloogia teoorias on tihti nõutud nii-öelda tava taganemist süsteemi ees. Et süsteemsust ja sõnade moodustamist mingi kindla süsteemi alusel on peetud väga oluliseks, aga kunstlikult loodud tuletised ei lähe tihti käibele ja ei juurdu. Näiteks nõuti, et seadmeid ja riistu tuleb märkida eranditult UR tuletisega, näiteks kuivatur ja jätta ja ainult isikuliiteks, näiteks vedaja. Et üldise soovitusena on see vastuvõetav, aga absoluutse nõudena ikkagi mitte. Ja slaidil ongi mõned näited asjatute pakkumuste kohta. Mälumängijast, mälumängurist sooviti teha mälur, taaralaost taarala, vaatamisväärsusest ehk huviväärsusest vaatan, ettekandega esinejast ehk ettekandjast kõnur. Ja palgasõturi asemel taheti käibele võtta julgur. Et need kasutusele pole läinud, et tuletisi vaatame hiljem natuke veel. Termin ei pea olema üks sõna. On enam kui loomulik, et oskussõnad liigituvad ühesõnalisteks oskussõnadeks ja mitmesõnalisteks oskussõnadeks.
ja on liitsõnu, mis koosnevad väga mitmest tüvest. Et 4-tüvelisi liitsõnu on eesti oskuskeeles üsna rohkesti. Näiteks 4-kant peapolt, umbrohu tõrjevahend, vaherahu läbirääkimised, tööriista luksepp. Ent enamasti nad arusaamisraskusi ei tekita. Et 5-tüvelisi on juba napimalt, aga näiteks kauglaske suurtükivägi, raudtee ülesõidu koht, Alma raudteejaam on veel päris selged. Et siin ongi just selgus ja arusaadavus väga olulised kriteeriumid. Vaatame korra, kuidas näiteks võiks mõista terminit ketaspapi lõikamismasin. Et siin on keeruline aru saada, kas mõeldud on ketaspappi, ketas lõikamist või ketasmasinat. Et tegelikult on selle taga kõigepealt papilõikemasin, aga sellise lõikemehhanismiga, mille tähtsaim osa on siis ketasnuga. Et seetõttu siin võikski kasutada terminina selget sõnaühendit, et ketasnoaga papilõikemasin. Ühesõnaga, alati tuleks süveneda sisusse ja vältida mitmeti mõistetavust. Ja võib-olla veel seda, et liitsõna piiritleb oma tähenduse tihti isegi selgemini kui tuletis. Lihttüvisõnadel, tuletistel ja liitsõnadel on võimalik puudusi. Nii on ka sõnaühenditega, et termin võib vabalt olla sõnaühend, aga see ei tohiks olla kohmakas või sisaldada üleliigseid termini komponente. Näiteks lepingujärgselt makstav tasu võiks olla pigem lepingutasu, igakuuline preemia, pigem kuupreemia, seeriaviisiline tootmine, pigem seeriatootmine, abi õigusalastes küsimustes, pigem õigusabi. Ja üldtendentsiks tuleb loomulikult lugeda liikumist lühiduse ja kompaktsuse poole, kus sõnaühendist saab liitsõna, näiteks korduvad uuringud, pigem kordusuuringud, külmalt töötlema, pigem külmtöötlema. Liitsõnast või sõnaühendist võib saada tuletis, näiteks valgendav aine, valgendi. Ja tuletise, liitsõna ja sõnaühendi kõrvale või asemele võib tulla ka lihttüvisõna, näiteks plastiline mass, plastmass, plast. Kui nüüd rääkida üldkeele ja oskuskeele erinevustest ja sellest, millised terminid välja näevad ja mil moel tavalistest üldkeele sõnadest erinevad, siis tooksin esile 2 aspekti. Ja kõigepealt nimetavaline ja omastavaline liitumine. Et oskuskeeles on sõnuliites materjali, ainet või vahendit märkivat esiosa liidetud valdavalt nimetavaliselt. Et üldkeeles kasutatakse sageli ka omastavalist liitumist, sest tüüpiline eesti liitsõna ongi omastavas käändes esiosaga, aga näeb tegelikult mõlemat. Ja näideteks siis oskuskeele poole pealt laastkatus, õhkjahutus, loomteraapia, gaaskeevitus, elekterravi. Ja üldkeelsed on näiteks laastukatus, gaasikeevitus, elektriravi. Et sõnaveebis leiab mõningate selliste sõnade juurest nüüd juba ka õssi soovituse, et võite vaadata näiteks elekterravi juurest. Ja teine erinevus üldkeele ja oskuskeele vahel on siis seotud suure ja väikese algustähega. Oskuskeeles näiteks zooloogias ja loomakasvatuses on tavaks kirjutada looma nimetustes kohanimeline täiend väikese algustähega ja mugandatud kujul. Et need näited on siin kohe esimesed. Ja üldkeeles kirjutatakse kohanimed tihti suure algustähega ja mugandamata kujul, nagu see teine grupp näiteid siin.
Et sõnaveebis on taoline õssi soovitus näiteks India elevant juures. Isikunimed on loomatõugude nimetustes alati suure tähega, näiteks Brzevalski hobune. Veidi ka tuletusliite valikust vahendi nimetustes. Siin on jälle väikesed erinevused üldkeele ja oskuskeele vahel. Oskuskeeles on tahetud teha selget vahet töötava inimese ja töövahendi vahel, et töötavat inimest on püütud tähistada liitega ja, näiteks arvestaja, loendaja, mõõtja, ja töövahendit liitega I, R, L, TS, K, näiteks arvesti, loendur, mõõtel, mõõdik. Et see põhimõte ei ole absoluutne ja liitelisi vahendi nimetusi leiab sõjandusest, näiteks miinipilduja, hävitaja ja matemaatikast, näiteks astendaja, nurgapoolitaja ja tegelikult mujalt ka. Samas võib meeles hoida seda, et rööpsetest vahendi nimetustest nagu topsihoidja ja topsihoidik mõjuvad oskuskeelsemalt ikliitega sõnad. Selliseid kinnistunud nimetusi, mis on käibel nii üld- kui ka oskuskeeles, pole põhjust muuta, näiteks teha võtmehoidjast võtmehoidikut või järjehoidjast järjehoidlit. Et teine lugu on nüüd uuemate mõistetega, kus keelendite kuju alles varieerub, et nende puhul võib kaaluda, et kas konkreetsesse teksti sobib pigem üldkeeles levinud jaatuletis nagu paberihoidja, telefonihoidja või oskuskeelele omase mikktuletis nagu paberihoidik, telefonihoidik. Kui tekib vajadus uue termini järele, on selle väljamõtlemiseks mitu varianti. Näiteks saame ühendada kaks sellist sõna, millel on juba tuttav tähendus olemas. Näiteks tanguvorst on odratangust valmistatud vorst ja grillvorst on vorst, mis on mõeldud grillimiseks. Aga üks põnevamaid uue termini loomise viise on metafoor. See on olulisim ja levinuim kõnekujund, ühe mõiste asendamine teisega sarnasuse alusel, nii et tekib asekujutlus, sisuliselt varjatud võrdlus. Eesti termini kujunduses on metafoori päris tihti kasutatud ja metafoori eesmärk on teha mõisted paremini arusaadavaks. Üks metafoori toredaks näiteks on termin salaamimorfoloogia. Kui alustada tagantpoolt, siis morfoloogia on keemias levinud termin. See tähistab ülesehitust või struktuuri ja kui lisada morfoloogiale eesosi, saame määrata selle tüüpe. Ja salaamimorfoloogia ongi üks morfoloogia alaliik. Salaamimorfoloogia viitab keemias kindlat tüüpi materjali ülesehitusele ja vorstiga on see seotud väljanägemise poolest. Kui lõikame viilu salaamivorsti, näeme vorstituki keskel valgeid pekilaike, et sarnane näeb välja ka see materjal, mida iseloomustab salaamimorfoloogia, ainult miljoneid kordi väiksemal skaalal. Ja termini esiosa loomisel ongi saadud inspiratsiooni objektist, mis on meile kõigile igapäevaelust tuttav. Kõige harilikumad valdkonnad, kust inspiratsiooni saadakse, ongi inimkeha, loomad, aed ja põld, majapidamine, riietus, tööriistad, ka toit. Ja mõned näited termineist, mille puhul võrdlust on pakkunud inimese nägu, et avakülge kutsutakse ehituses põseks, näiteks aknaava külg on aknapõsk, ukseava külg on uksepõsk. Buldooseri hõrma laiendit nimetatakse kõrvaks. Väga levinud on oskuskeeles termin nina, mis märgib mis tahes eseme eesmist, tihti etteulatuvat osa.
näiteks laeva, paadi, lennuki, kinga, suusanina. Inimkeha on andnud vanad mõõtühikud nagu jalg ja küünar, aga ka torutermini põlv. Piltlikesse terminitesse on suhtutud mitmeti, eitavalt ja ettevaatusega ja ka soosivalt, aga olenemata suhtumisest on neid alati olnud. Ja mõnikord kardetakse, et sellised kujundlikud terminid rikuvad oskusstiili neutraalsust või on liiga kerglased, aga ma arvan, et ei maksa üle karta. Nüüd veel läbipaistvatest ja läbipaistmatutest terminitest. Kui COVID-19 kohta hakkas liikuma nimetus Wuhani viirus, siis selle laialdast levikut aitasid vältida hiinlaste vastuseis ja tegelikult ka Maailma Terviseorganisatsiooni WHO soovitused. WHO on välja andnud juhtnöörid, et uusi nakkushaigusi ei tohiks nimetada näiteks kohtade, loomaliikide, ametite või inimeste järgi, nagu näiteks seagripp või legionäri haigus seda on. Et põhjus on soov vältida nendega tekkivat negatiivset seost. Samuti võiks nimetustest välja jääda põhjendamatut hirmu tekitavad epiteedid, nagu surmav, tundmatu või epideemiline. Koroonaviiruse põhjustatud haiguse ametlikuks nimetuseks jäigi siis lõpuks selline neutraalne ja küllaltki läbipaistev COVID-19, kus K märgib koroonat, viirust, D haigust nagu disease ja 19 haiguse ilmnemise aastat. Suhteliselt läbipaistvad on ka kreeka ja ladina tüvesid sisaldavad mõistenimetused, näiteks farüngiit, apenditsiit, entsefaliit, dermatiit. Siin esimene pool sõnast viitab konkreetse kehaosa nimetusele ja iit lõpp märgib meditsiinis, et tegu on põletikuga. Samas on hulk tunduvalt vähem läbipaistvaid termineid. Nende hulka kuuluvad ka eponüümid, näiteks isiku nime järgi loodud mõistenimetused. Näiteks Touretti või Aspergeri sündroom. Kui näeme neid termineid esimest korda, siis on üsna keeruline mõista, millist kehaosa need mõjutavad, kuna avastaja nimi ei anna meile mingit infot sündroomi olemuse kohta. Ja seetõttu ei oska me seda ka mõistesüsteemi teiste diagnooside kõrvale paigutada. Haigusi nimetades on aluseks võetud ka kohanimesid, näiteks Ebola viirushaiguse epideemia, mis sai nime Kongo lisajõe Ebola järgi, kuna selle lähistel registreeriti esimesed juhtumid. Ja selliseid nimesid sisaldavaid haiguste nimetusi on kritiseeritud nende läbipaistmatuse pärast, kuid tähti ja numbreid sisaldavaid nimetusi pigem mitte. Et mõnel juhul on selleks ka põhjust. Näiteks S- või C-kujulise skolioosi nimetuses on tähed abiks, et probleemi olemust mõista. S-kujulise skolioosi korral on lülisammas kõverdunud S-tähe ja C-kujulise skolioosi puhul C-tähe sarnaselt. Samas ei ole tähtedest ja numbritest abi näiteks H- ja B-hepatiidist või esimese ja teise tüübi diabeedist arusaamisel. Nagu eespool juba mainisin ka, siis üks termini headuse üle otsustamise kriteeriume on tavaliselt tema läbipaistvus ja ideaaliks on peetud just läbipaistvuse poole püüdlemist. Samas võib termini läbipaistmatust pidada ka tema tugevuseks, kuna selliste terminite puhul peavad keelekasutajad sisuliselt meeles pidama kogu mõiste sisu või kogu definitsiooni, kuna termini väliskujust midagi järeldada ei saa. Et seega muutuvad tähenduse piirid eriti täpseks
ja tegelikult veel täpsemaks kui läbipaistvate terminite puhul. Terminitöös on väga oluline jälgida ka kasutust. Sellepärast tahame EKIs hakata looma oskuskeele korpuseid, mis sisaldavad erinevate valdkondade eriala tekste ja nende põhjal siis oskuskeelte termineid veel täpsemalt uurida. Terminitöö jaoks on oluline osata kasutada ka täistekstotsingu võimalusi, näiteks suurtes õigusakte sisaldavates baasides nagu Riigi Teataja ja Eurlex. Kindlasti on oluline teada ja tunda erinevaid terminiallikaid. Nendele mina täna pikemalt peatuda ei jõua, aga mingi ülevaate saab EKI lehel terminoloogia rubriigist. Ja lisaks võib tutvuda minu ja minu hea kolleegi Kairi Jansoni artikliga Eesti Keeletoimetajate Liidu aastaraamatus. See räägib samuti terminiallikatest. Ja Tiina Pai tegelikult rääkis ka juba päris põhjalikult terminiallikatest. Ja lõpetuseks siin on siis näha, kus ja kes üldse tegelevad terminitöö ja terminiloomega eesti keeles. EKI tänapäeva eesti keele osakonnas täiendavad terminoloogid terminibaasi Ester. Seal on rohkem kui 50 valdkonda ja kokku 7 keelt. Põhiosa termineid on küll eesti ja inglise keeles. EKIst saab küsida ka keelenõu nii telefoni teel kui ka veebis. Keelekorraldajad, kes keelenõu annavad küsijaile ka termininõu, aitavad leida baasidest ja sõnastikest termineid, luua uusi ja vajadusel aitavad anda terminile sobiva keelelise kuju. Euroopa Liidu institutsioonide tõlkijad ja terminoloogid täiendavad terminibaasi IATE, kust leiab termineid kõikidest valdkondadest ja kõikides Euroopa Liidu keeltes. Sinna jõuavad terminid, mis on ette tulnud tõlgitavates tekstides, näiteks direktiivides, määrustes, rahvusvahelistes lepingutes ja Euroopa Kohtu dokumentides. Eestikeelset terminoloogiat luuakse veel riikliku terminoloogiaprogrammi raames. Igal aastal taotleb terminitööks toetust üle 30 terminikomisjoni. Töötatakse Equilexis. Töö tulemused muutuvad avalikuks EKI keeleportaalis Sõnaveeb ja praeguseks on seal juba üle 100 terminibaasi ja oskussõnastikku. On väga palju põnevaid valdkondi, näiteks koomiksid, käsitööteadus, kosmos, nahkhiired, purjetamine. Terminitöösse panustavad ka iseseisvad koostajad, kes terminitööks toetust ei saa ja kõigi nende kohta meil kahjuks ülevaadet polegi. Ja tegelikult võib terminibaasi koostaja olla igaüks, ka tõlkijad, kuna EKI sõnastiku ja terminibaasi süsteem Equivalence on töövahendina kõigile vabalt tasuta kättesaadav. Ja häid termineid ei ole kunagi liiga palju. Siin on veel väike loetelu kirjandusest, mida ettekannet tehes kasutasin. Ja nende mõtetega tänaseks lõpetan. Nagu näha, ei olegi nii lihtne anda sellist kindlat retsepti, et kui toimid nii, siis saad kindlasti hea termini, et tuleb arvestada paljude erinevate asjaoludega, aga kindel on see, et lähtuda tuleb mõiste sisust ja alati kõigepealt endale selgeks teha, et mis see üldse on, millele me nimetust otsime. Et suur aitäh teile kuulamast ja kaasa mõtlemast. Suur tänu, Mari, meie poolt ka. Et nüüd ma kõigepealt küsingi, kas on küsimusi. Et me oleme küll oma ajakavaga nüüd veidi maas, aga mõne küsimuse jaoks ikka aega leiame. Saalist ei paista kätemerd, Zoomist ka ei paista. Siis ma küsin ise.
et mul oli 2 asja tegelikult, mis mõtted mul tekkisid siin sinu ettekannet kuulates, et kõigepealt ma nägin, et sul oli ühel slaidil kirjutatud COVID-19 ja väiksed tähed, et esimene täht siis C oli suur, ülejäänud väiksed, et kuidas sellega siis on, kas seal on mingi reegel või ei ole, et keelenõus on kõik läbivalt suured tähed või on mõlemad variandid lubatud? No kogemus on õpetanud nagu sellistes asjades mitte nii kiiresti seisukohta võtma kohe siin, et ma peaksin võib-olla siis ikkagi uurima natuke ja veel üle vaatama selle. Aga saan anda muidugi hiljem teada. Et kui keelenõu viimane seisukoht on selline, siis ilmselt tuleb nõustuda sellega. Selge. Ja teine asi, mis ma tegelikult tahtsin küsida, oli üldse see, et kuidas üldse suhtuda eesti keeles akronüümidesse, et teatavasti inglise keeles väga armastatakse akronüüme, et mõnikord võib ühes lauses olla neid, ma ei tea, 3-4 tükki, et no näiteks Global Warming Potential on GVP ja siis on rahvusvaheline kliimamuutuste paneel ICCP ja et kuidas me eesti keeles peaksime siis nendele asjadele lähenema, et me tavaliselt püüame vältida akronüüme eesti keeles, aga no samas, kui mul ikkagi on see global warming potential ühes pikas lauses mitu korda, et kas ma siis kirjutan selle kõik välja või peaks me mõtlema välja mingisuguse lühendatud vaste sellele või on sul selle kohta mõtteid, soovitusi? No väga keeruline jälle anda sellist väga üldist soovitust, mis sobiks igasse konteksti või igale poole. Et ma arvan, et siin on ka tegelikult oluline, et mis tüüpi tekstiga on tegemist, kui palju see seal kordub, kellele see tekst on mõeldud, kas see auditoorium saab sellest lühendist aru, et kõiki neid erinevaid aspekte tulebki jälgida ja siis mingisugune otsus teha, et ega selliseid väga universaalseid reegleid tegelikult ju ei ole. Selge, aga aitäh, Mari, et kui nüüd rohkem kellelgi küsimusi ei ole, siis tõmbame siin otsad kokku, et oleme natuke küll üle aja läinud, aga õnneks mitte väga palju, et suur aitäh kõigile, kes meid vaatasid veebis. Veebis on siis pandud vestlusaknasse teile ka tagasiside link, et palun siis kellel vähegi aega ja tahtmist kindlasti täitke see ära, et teie tagasiside on meile väga oluline. Siin kohapeal inimestel on paberi peal võimalik oma ettepanekuid ja arvamusi väljendada. Aga nüüd siis kõigile veebiosalejatele soovin ka head lõunapausi ja meie saame siis ka siin üheskoos selle viimase päevakorrapunkti juurde asuda. Üritus täna salvestati, seda on võimalik ka järel vaadata, et info selle kohta siis panen Facebooki tõlkijate gruppi ja lisaks saadan ka kõigile laiali, nii et siis on see, kindlasti läheb see ka Euroopa Komisjoni Eesti esinduse veebisaidile üles, nii et info selle kohta siis veidi hiljem. Aga suur aitäh ja sellega lõpetame.